Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 22 tarík, 1 mac, 2026. Acá gorí de Rohingya gairot ola, mar fuain gairot ola, zein bái brother ókkol asó, bála asó bóli acá gorí, dua gorí Allah bála rakíbolla. Zedún begairot, lamba thaim lóti zedún begairoti daháiye de hodún, Rohingya nosol bóli hoó de hodún begairot asó, buzí farir de tuáñra kúb ferecanor mazé asó, aró ferecanot táibolla dua gorí diriya tuáñrare. Ferecan hoilé, nizor ziyán ekkán hásarot loi areri, ar zonor ite kella endilla bóli hoi areri zibá uggwá hásarot goró, óra íba loi aró ferecanot táibolla dua gorí diri. Te main hotá óilde, hotá hoitó saidde, ICJ court or Rohingyar faisala hoi aró hodún ze social media r mazé fúnir eriya, Rohingyar mamela ICJ court or mazé tuille. Híyan loi asóle ICJ court or mamela ziyán asé, híyan Rohingyar bála zodi ekkán bisar fa hén hoó de óile fura Rohingyar behétor mustakbel. Zodi bisar no fa hén hoó de óile Rohingya tabahi biyák here, mes nai ite, ute, party ite, organization ite bóle, dhoóñr maincór fua, cúna maincór fua, hala maincór fua, moloi mastor, here forok nai. Baade here hodún begairot maincór fuain ziín asé, híine ehón ICJ court or mamalar mazé añárar amir muhtarom Háfez Ataullah sáfor ekkán awaz. 2017 mazé Guccánottot mazé óit fare híbaye, furai diba loi, en goró, en goró, endilla ziyán ekkán hotá social media r mazé loi fa zar eriya. Hodún beháiya begairot maincór fua ziín asé de hítara ziníc yiánore mehénnot gorí, thiañ foicá hóros gorí, hore ICJ court foijjonto zafán goijjé. E hondilla foóñsaiye, ziín Mog Bormar najayesor héndilla hodún nosol asé hítara. Kiyólla foóñsaiye hoó de óile, taré te siní faittó bóli, taré te buzí faittó bóli, híte hon koumor nosol, tar baf hon koum, hítare, tar bafe hon har loi aró keéngorí zormo diyé, maa honnúa, ín forok gorí faittó bóli, híte kilip híyanore mehénnot gorí hítara ICJ court foijjonto no foóñsaito, híyan honó Borma sorkare ziníc híyan eéte feçai no fa. Híyan mehénnot gorí aró foóñsaiye de híyan ulla de kiyá. Cerof bana híyanor sebob óiye de, tará yó hoi fare, ítara Rohingya forisoi der, mogor sebob óiye de ARSA Abu Ammar Jununi. Hé no? ARSA Abu Ammar Jununi. Cerof bana Abu Ammar Jununi hoó de híbare hosúrit felaibálla bóli hoi aró fura Rohingya tobahi óile óizogói. Baade Abu Ammar Jununi híbare golot sabut gorí, híba golotit, zulumot forok. Híyane, híyanolla bóli aró hore foóñsaiye, ICJ court foijjonto foóñsaiye de kilip híyan. Te begairotor fuaindóttu uán buzá foittó de, ziín ICJ court or mazé ziín ukilati goré Rohingyar fokkottún insaniyotor hátire, zibá joc boiccé híba Mog Borma zalem hókumotor dalali gorí geza hábaiyaré, fonná faraiyaré, héndilla kurusit boiccé de ukilati goré de héndilla no óibo. Há, mani loitam de, zodi Rohingyar nosolor bútottu uggwá ukil óito fare, Mog Bormar najayes boniyaré bafmaye zormo diyé héndilla uggwá fua zodi ICJ court or ukil óito, buzí faittam de yián loi kessú faida óibo, kilip yián loi aró. Ehón here ziín joc asé, ukil asé, hítara, hín to hom se hom din zibá óibo, here bútore, ya Islamor din mane de, héndilla ukil ók, ya gair Islam, héndilla to ók, mogor tará ekkán insaniyot, uggwá insanor kimot ki de, uggwá insanor kodor ki gorá fore de, híyanore buzí fare de, héndilla maincór, héndilla fonná fori, héndilla maincór nosol here boiccé de. To begairotor fuain tuáñrare hoitó saidde kilip yián. Abu Ammar Jununiye hoitó saiyé de, dóro, Guccánottot mazé tuáñre furai dibolla, Moge zen añárar gór bari furai dibolla, fara furai dibolla, tuáñre furai dibolla. Insane Guccánottot mazé bout kessú hoó. Ehón aiyér de fura duniyai zetará insáf goríbolla ICJ court or mazé mamela yián foóñiccé, híyanor mazé ekkán thaim aiyér, thaime thaime boitók boiyér, hon koume zulum háiye, hon thaimor lóti zulum, ar 1942 lóti zulum, hobar zulum óiye, ítarattú hobar, ba, dec híjorot gorá foijjé, Arkan hácor mazé zaiyaré hobar taráttu zindigi gorá foijjé, kiyólla foijjé de jiníc hín beggúnore talac gorí sai baade. Ehónor 2017 mazé awaz yiánor duara Mokfara hoówan foijjé, Borma koum hozon hóti óiye, Mok hozon hóti óiye, Musolman hóde íba Ruáingga koum hodún hóti óiye, Ruáingga koumor fara hoówan fura diya giyé. Tuáñra zodi mehénnot gorí jiníc yían zodi yíanor mazé sáccai awaz yían dóro, hók awaz, Abu Ammar Jununir awaz, yían zodi tuáñra mehénnot gorí yían loi zor en hoódde óile wokto loiyaré jiníc yían Ruáingga zulúm háide wokto loi, mozlúmoré lamba thaim zulúm goijjé dé yíanor hálotoré buzíyaré yían banauthi ói zaiboi. Begairotor fuaindóre hoódde mui hono, gairotola maincór fuaindóre hoódde no, begairotor maincór fuaindóre hoódde jiníc yían banauthi ói zaiboi. Yían kiyólla, yían ehón teknoloji zomana, ze hono kiyé banai fare. Háwaror hotá yían, vidiyo no. Yían Abu Ammar Jununi am onlainor mazé aiyaré endilla vidiyo banaiyaré hotá yían hoiyé dé endilla no. Yían ekkán odiyo awaz. Yían ze hono kiyé banai fare. Yían hakiki híbar awaz. Híbaye guccár ottót mazé, zettót mazé Ruáingga koumoré endilla fura di di, gura gura fuain ókkol fura di félar, endilla zeto gór bari fura di félar, híbaye guccár ottót mazé hoiyé dé hotá. Lekin ICJ kuthor mazé jiníc yían banauthi ói zaiboi goi, kiyá Ruáingga fuijjé dé, Ruáinggar gór fuijjé, Ruáinggar fara fuijjé, Mogor gór no fure, Mogor fara no fure. Hé hísabe jiníc yían banauthi ói zaiboi. Ehón mamala yían hoiyé dé Mogor fara furai do. Mamala yían foóñsaiyé dé mane Bormar zalem hókumote. Tohón hítara ki Bormar fara furai do, hé no hoó, Mok fara furai dibo na hoiyé dé. Jiníc yían yíanor mazé ítar loi zonor wojá ki, yían loiyaré híte basibálla sar hé no. Basibálla sar hé hoódde óile ítara ítara ducmon, ítara ítara yíanor mazé komotalla, ítara ítara fúañti mili tái no fare, yíanolla buli aré tará hoijja fojja din, tará din tará goijjé dé, añára hé basa nai. Hé hoódde sorkar hon accíl yíanor mazé. Hé nai, sorkar hon accíl, wokto híba 2017, 1942, héndilla sorkar hon accíl. Ruáingga koume zulúm faiyé. Awaz yían loiyaré ki sabut goittó soódde, tui yían loiyaré ki faida gorí faribi dé, héndilla ekkán no hoibó né hére. Toi ziín begairotor nosol ókkol asó, tuáñrare uán hoitó saidde, ICJ kuthor sóiyi fáisala Ruáinggar fokké, zulúmor fokké óiye dé yíanor fáisala óren hoódde óile Ruáinggar ekkán bóbiccát, mustakbalolla behétor. Zodi Abu Ammar Jununir kilip yíanoré loi zaiyaré, Abu Ammar Jununiré zodi luksan goríbolla buli hoó, tuáñra najaizor fuain ICJ kut foijjonto yían foóñsa fán goijjó. Yíanor mazé tuáñraré edde Abu Ammar Jununiré, ARSA re edde RSO re, héndilla hono alok goríbo dé, héndilla hono, tuáñra buzí faijjó, héndilla hono uggwá kanunor mazé asé, héndilla naki tuáñra hono mikká toukil loi, zos loi boiyaré mocwara goijjó dé asé. Nai to, fura Ruáingga. Te fura Ruáingga hoódde óile Abu Ammar Jununiré luksanot félaibolla buli hoiyaré ziíne kilip yían loiyaré duñra-duñri gorór. Abu Ammar Jununi hoóde híbaye zedin gór bari híanor mazé tiyag diyaré híanor mazé laimmé hédin loti híbaye moutoré fiçát bani félaiye. Híbaye na moutoré dhoorariya, híbaye ekkán ziyóloré dhoorariya, híbaye ekkán cóit óibo dé, híanoré ekkán íba te acá boroca. Toi híballa luksani goríbolla buli hoiyaré tuáñra kilip yían de ICJ kut foijjonto foóñsaiyó. Toi Ruáinggar mustakbal báfo de héndilla maincór nosol óiba né tuáñra? Tuáñrar bútore Ruáinggar kún asé de héndilla maincór nosol óiba né, no óiba to? Zodi óita buli aré jiníc yían mamala hon conot hoiyé, hon obostát hoiyé, Moge añárar koumor gura gura masum ókkol oinor thalma mela marer de ottót mazé awaz yían aiccé. Yíanoré tuáñra mehénnot goríyaré, tuáñra najaizor fuainde thiañ hái, thiañ hóssa goríyaré, tarik uore foijjonto foóñsaiyó hoódde óile, tuáñrar honó ekkán hákikot nái, tuáñra óilde bicí najaizor nosol de hotálla jiníc yían loiyaré tuáñra ICJ kut foóñsaiyó, ere social mediar mazé thana sula goró. Social mediar mazé thana sula goródde honó faida no óibo, no óibo, biccac faida no óibo, giyé de októr mazé faida no. Te ehón ziyán ICJ kuthor mamala diyaré koumor main lari dibolla sór. Te koum bekuf noó to, ICJ kuthor mazé zodi híyan loi zaiyaré faida gorí failleyó no failleyó, híyan loi to faida gorí no faribó. Koum ki bekuf niki? No de mane. Híyan loi to honó faida gorí no faro, no faribó, e moumikká. Te ehón mamala híyan kuthorttún hóde ite endilla hoiyé de, ute endilla hoiyé de. Te hín Ruáingga gáñthir mazé dalali goijjé de, tabbe goijjé de, héndilla maincór fuain napake geza háiyaré, fonná foriyaré, hér ukil boinné de no, joj boinné de no. Héndilla bointo buli kessú na kessú iya hotá yián loiyaré kessú faida óibo, en buzítam. Te héndilla to no. Tuáñra hénka goró, uwá sóitalimma uwá, Amerikar mazé najaiz nosol itiya, nizor fuain ginor baf kolai no farer, híin ore Kiristanor giyar mazé miyai asé ói giyé goi, híte thaime thaime hoiyé diya asé sabut, faille ekbare homse hom farai ar giyar zaingoi. Híte hé obostát mazé. Híte eddin hók hotá hoiyé de hé obostát mazé. Hítar fuain te basai no farer, beçir beça kolai no farer, ziyaindor fuaindor baf kolai no farer, te yar Rohingya neta kolaito sar, napakor nosol. Uçá híyan loi hono faida no óibo. Híyan loi hono faida no óibo, Borma Mogor dalal. Mog Bormar dalal, híyan loi hono faida no óibo, faida gorí no faribo de no faribo. Híyan insaniyotor hátire bisar goré de héndilla zagar mazé foóñice de. Ruáingar fara hoón fuijjé, Awasi Allare Mog fara fuijjé né naki no fure, Mogor gór fuijjé no fure. Jinis ín saibo, napakor fuain ól, enken dukkót badilam de tuáñra lere. Há? Haiwanor fuain, hotá to boro beci bura urai. Kilip yián loiyaré, yián loiyaré hoóde yián endilla óiye de, en óiye de, yiánor hotá hoóde asé ze, Borma hók boi na yiánor hotá yián Borma hókumote loi zaibo. Mogor odde Ruáingare mamala, itarar mamala, añára hono hér bazar no accílam, tolla itati basa fore. Te híte basibálla yián loi giyé, yián loiyaré faisala to hono Ruáingar zulum ode héndilla to hono faisala no óibo. Te yián banauti. Banauti de Mogor fara no fure de yián banauti. Hakiki hotá óile yián banauti. Óre napakor fuain, enken goró. Zormo sóiyi nai de hono tuáñrar. Ze zikkáti dibo doggói, baade zormo, zende ze koum dibo doggói, Ruáingar nam do deri, baade hono héça hottí de hono sóiyi nai né. Sóiyi ek bafor fuain ita buli ar eto dhilla ín no goittá de, Ruáingar nam di, Ruáingar ekkán hóti de héndilla, kilip ín loi thana sula goron, ICJ court foijjonto foóñsai don tuáñrar bafore. Ruáingar nosol no ói baade, uggwá bafor zonom óito de yián no goittá. Yián loi hono faida no óibo, hás gorí Ruáingar hoitó saidé yián loi hono ferecan gorá no forot. Yián loi aró ferecan gorá no forot to. Kilip yián banaiyó fare, yián video ke, giya goijjé de no, kilip no yián. Audio kilip yián ze hono ke banai fare, yián duniyar court or mazé hín loi hono giya no, faisala no goribo. Fuijjé né naki no fure hotá yián loi aró hoón fara fuijjé. Yián honsonor hotá. Ín do talac gorí no saibo né, saibo to. Gas was gorát táki giyé. Napakar. Najaiz, asole jaiz, ar torbiyotottú beci dure tákto. Ora Sóitalimma, Naga Idris Sóitalimma, Anisor Mustafa yá asé tare. Híte bana Anisor Mustafa hoóde híte abar manúic híte ducmon. Ora fosaiya, fosaiya. Hé? Koum furi somajor duggo guor, Bangladecor loi borok bocce sodor muriyat no homon koi duggo fosaiya, fosaiya. Hé? Tui hínor babote zanibi ki? Tui híyanor hakikot buzibi ki? Tui ki híyan loi thana suna goror ora? Insanor dol gorí solo na, januaror dol kiyá goror? Wokto ibár mazé óile insanor dol gorí aró solo, Ruáingar nam di aró solo, doni dec bidecor mazé. Homse hom yián ekkán héçiyar faisala Ruáinga lussanor héng hoódde óile fura Ruáinga mekkum bazi zaibo. Bana Borma jununi ARSA hín bazibo de no. Ar faida ór héng hoódde óile fura Ruáinga koumor faida óibo. Héndilla híyan mamala, kurar faisala koum loi aró uggwá. Hono uggwá team loi aró no. Najaizor fuain enka goror. Anisor Mustafa tui kiyólla goror de? E zerbadir fua zerbadi. Aijjó to buzibálla kucíc goró. Haiwanor dol kiyá goró? Lekí aró no hoódde óne hána fani, ódde goráit dóri hoódde óne. Haiwanor dol kiyá, kuttar dol kiyá goró? Lekí hoór fán gorí. Bodoli hoór no sóna.